Nganre rong nyaman. Barobbo, guys. Ada udangnya, ada sayur-sayurnya, pasti jagung. Mirip lumayan ini. Kemarin dia nonton kata lomba ngaseng ini. Kan mampang dulu, Maili. Gitu aja karena tarapala kama nipallu. 95, 95. Ronde ketiga dengan jeruk. Dessert, guys. Enak banget, guys.